ro traffic police no khuk sitra bai huma bai debruma chuti hanjak ma bai Tripura mo thani joto adum ro khadum phunuk laikha khumulung hati wo khuk hamet penai rong no romnani hine khorang ti salaikha Tripura mo thani adum ro hakino naitong ni choyawi Nokban News Sini media rong no jeng joto no nong ni media ni bisin bin nukha Hanai 3 tarik mohelai ni dino Agartala hai jagawa sini Kharagcha traffic police officer bono je buni dafani borok heke wanjibo sangni borok Debroma Chudri Port ni jata hinmani obno jeng belaikhe sino khumlongnai jeng abno belaikhe jeng oro khanango tangai o jagawa Debroma Chudri Port nani nang Abang bagai jeng bishes kayo au jaga jeng abang dukun angan tili jereli kayo tam ni bagai higai jeng police officer si kunu sep kere higai police officer no se jat satai jam musuk tai hani mano higai jeng sadharan to gramo tongnai rak sini public rock jeng tamong nai bini bobishat tamong nai bini obhai ke hanang pinang khlaijak tong higai jeng jara jati prasan tongnai o hani besarok jeng tamong nai abang bagai na o police officer no dati je hanai rok no je dati khalai ma rom nai obon chini demand obon bagai jodi rom ya hangkai jeng o khumlung basingai jeng orone je ADC headquarter nai jeng obne bagai jeng continue je andolon khalai tongnai bono je rom ya sak romui shasti re sak উপযুক্ত শাস্তি re sak pon jeng abne ya karya tamni bagai hangkai je Kharagcha Tripura nugui omhai je tai muchung tai hinmani obno jeng chajagya boni bagai oro wancha Tripura hai ka jeng Tripura haw tongnai rok sini bagai jeng kunu sep kre obo chudu Tripura no simi অপমান khlaya hai ka Debroma no simi অপমান khlaya obo chini rajya sarkar hai ka chini je government tai tongnai bongni bo obo hai ka অপমান ngai to obon bagai na doshi khlainai rong jase khmon rob nai obon chini main tini ni demand obon bagai tini cheng emergency je obo hai balai ke dukhun amon bagai cheng obo hai protest rally ma khlaio